hinke bin bahai se skai rosa yong hinke bin bahan bahai ing norok abiki sawan su gas khadi emne ang se kok sate sate khuk dirok sorai thamu hinke norok go khakle norok sor nai obviously sor nai norok abo mukhumu sui to Hello, dolog. Hinke norok bahai tong. Takwlai norok joto no kaham no tong nai hinke ang kaham no tongo. Hinke norok no teisa hanyo hai lam sogo tini ni ani video ye khaiba ani channelo. Hinke norok tini ni video no bo takwlai norok puila ni simi pai thak jora naye ano logiri wi tonga no hinke norok logiri wi tong dia no tini ni video no bonaye norok wi share khlaya no. Hinke tini ni video bahai engnai genrok to thumbnail te title no bunyo saiman thangkana kisa hinke nai tongdi tini di boro ang ta mui songnai hinkin rok nai tongka hinke saimanai hinke ang salia bon rok video nai tongka hinke rok sai mane norok video nai tongka hinke saimanai hinke ani channel no kotal nai tongka hinke like comment share subscribe rok khadi nongi support se angbo nango hinke amse kokolok salia tini video no norok puilan simi pai thak jora nai tongdi hinke tabu hinke ang bo jaga thangnai tini di boro tamui songnai nai tongdi hinke tini tamui songnai nai tongka ingin ro saimana nodo nai tongdi norok bagan haimani naji bagan haima se sengkha mui ka hamse man tongkwa season 1 wow kule wow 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 Takwlai yang logo wow. Hey, this is the wow. Nadi, guys, orang sak bo, sak lo. Ma, wih, bedua, mana kare? Orang sak benagere, wow. Masak lagi kuli. Tiap si wana tunggu lah, morong na. Ma, bagano seng. Iko musong na bagay tepung kang na hini paimani siya. Tama ni ka na di. Iko. Mayo, aran mang kamole. Iko sengkay, musang na hini tepung siya. Kak na hini datoy payo, hindi boro musong sana hini. Morsa muy ka hama na irika iko. Uma. Oh, siyo ni, takwlai ni puila. Tabuk pula, khole kelangan ni pula. Ma tepung ni kelangan ni kaiman ni je, ma ni di kamu kaham. Ang batong tak suka. Lewat bawah. Bati pene di tongka. Angak khol tu di ber. Moro terti sekuat na tong man tanah. Khwlai di nang go ya ulo khwlai nang no thuruk sana wati ki sik la tong ha aman bage na tong e di na pai thak jara do ya ko mukhumu kholmani belai mukhumu kholmani hinge pra yak mo kom bahai mi jong mukhumu kholmani bage yak mo tom sik ka oi kholi pai kha te kisak iko chikon dok de ja o chikon no hambai yang rogo chikon dok nga o chikon dok ke o tong situn khona rogo phamte sekio kangge kholmano nga bumsung mang khan rong phunu gano ikko na re busung mankha rong nu win tong khana nga iko suk mankha kholi pai kha nga tabu nga nya ji mukhumu nugui sable sana musingya tong na la pra kelai buphang ni te se fresh mukhumu no nugui sab sana musingya tong na jiko inge mono wise na awan druk thaski sana kya ngen rok ngai tong ni norok bai share khlai an do nogo thangai lukhla mo khulukhlai bumsuk man khan rok no phunu rok no phunu gana nok bego to umsuk man khan no khunai ko to phana norok no lukhlai ti sa nogo thangai ka ham ke phunu gana bumsuk man khan ke tinen video no nai tong ni pai thak sara norok bai share khlai an hinge finally mai ante hene bali na ha ga norok nai tong ga hene sai na no
Hinke guys, tini di boro hinke. Yeah, yummy. Moto money. Iska bahai bini. Take kan sana nanya heda. Muske moto bo. Moto money hinke. Bini bahai se iska raw side dong hinke. Bini bahan bahai ingno norok abu kisa wan sugui gas kadi. Gezer night norok cook the rock ta sorry by ye. Emne angse kok sate cook the rock sorry phayodo. Emne angse kok sate cook the rock sorry chango hinke norok bo. Takwlai norok bo sorry nai. Obviously sorry nai norok bo cook the sorry nai hinke. Na ye. Isuk mankha paisa tight kisa nai. Paisa tight kisa nai mono hinke wise wow. Mama. Ada puar kah kan coba lihat saya ngotam nih le puar tora baik. Kelihatan kah? Oke. Tabo ang tini di borok guys. Omono songnai norok like kanya tapok di comment kanya tapok di nongi saput siang guna guys. Bahai man kan put up sa sileng thanai kai khuk tu choro mani. Oke. Norok tini no. Bosor ni tini no puila. Oke. Thas ke sanai buk sawa na hinke mai be sawa na hinke mon bagai tabuk saigra na jo ang hinke tabuk hinke snam nai mo adi ke dikhang nang lo sama ya đây có ông tiền ok ông tiền hay ya thằng nào với thằng nào ya thằng đấy ông tiền nào ra kiông tu nó hinke guys tabu ang mo samambay pa yan norok pa video log jaga na hinke norok by mushong pura malai fian tabu hinke ang Mukhumu senam pai kai ko naji kwbang ma pura mono tini wase no sukai tat kichawa na hi tiri ri khamu khumo to base angki jete siri khu kwbang ma khaisi somu chona nang mani ko kek sin tum pura shi ko la kai Ge tini di borom mono songsana nyor bo share khwlai na nai tongdi Tabu Mukhumu sui dui bar sukha mona la susnai
Hinke seng mobile hinke 3 bar suka mono last 2 bar suka mobile hinke 3 bar. Hinke seng tabuk direct jesi shoma dego seng bono sui resnaika. Listen, yaka sanara pranai. Komo hinke betik sanai horogo pensaiman. Kai komo ke songnai. Komo hinke tabuk di bar songnai. Kayango hinke sesin nangmani. Ber marok bias mosa songjabaro runai. Hinke sengora roi di bwkha. Hinke tabuk oro seng kom runai. Seng tabuk jagawa butui riwoi. Hinke seng tabuk oro khwlai boksa rusnai temono. Norok nugui tong khona tabu hinke ang mai sanai yango tongo norok nugui tong khona mukhumu ekdom mukhumu bahai motom motom mui tong ari sumbor rijak hinke ba mui to thok suka tamni hinke seng mui munkha hinke no sai pekhe puta hinke tabo ko sanai jabo mai sagnai. Mu thok su cả lỡ đang máy vậy chứ thok cả máy vậy.